Semma-s ass-a d Nna Fatiḥa i d-yerzan seg Uqbu ar dagi ɣer Tqerbust, i wakken ad ferḥent akked yigerdan-agi d yimawlan n yigerdan. Semma-s ass-a. Azul wayeḍ a Tamaziɣt. Tanemmirt a Tamaziɣt, azul ula d fell-i, ansuf yes-m, ansuf yes-m. Azul fell-awen a tiyemmat, lwacul. Azul a tidak ur nezwiǧ ara, ɣas wid ur nesɛi ara dderya, maɛlic. Azul fell-aneɣ, f Leqbayel anda llan, ɣef tmurt-nneɣ ɛzizen. Yerḥem Rebbi ccuhada. Ad iḥareb Rebbi arrac aql-aɣ nusa-d ar warrac imecṭuḥ. Ncallah abrid ar zdat. Mačči d yiwet ad tt-id yeččur wul-is yeqqur. Wala, wala. Asefru i warrac. Ad ɛeddiɣ srid ar usefru-agi i warrac. Ixef yeḥwaǧen lqid. Nekkni d ixef i nuḥwaǧ aman. Nettnadi ad naf wara ileqman. Ṛṛan iqubac isneqquren, la faras wala nnqac, rrẓen ifadden. La faras wala nnqac, rrẓen ifadden. Ula d ẓẓerb ulac, nugad ad gezmen. Nekkni d ixulaf. Nekkni d ixulaf, nebɣa ad nidir. Di kulci nenḥaf, nuḥwaǧ ttawil. Agezzum yuɛer, d nnḥif. Axalaf uḥader, ma yekref mecṭuḥ, meskin ad yenger. S ttawil ad s-nruḥ, ncallah ad yetmar. D lawan tura, d lweqt uḥeḍar. Lawan tura, d lweqt uḥeḍar. Nekkni d ixulaf, ilaq ad nidir. Ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah a sidi. Ṣaḥit, tanemmirt.